Selle ülesande raames siis vaatame, kuidas paneelid, mis on ühendatud jadamisi või rööbiti, on mõjutatud valgusega ja siis nii-öelda pimedusega. Esimene asjana siis ühendame skeemi. Järgmisena avame plotteri, X-väärtuse paneme pinge ja muudame natuke skeeli. Panen siia esialgu 10, division 1, vooluga teen siis ja võimsusega siis teen võtan record ja hakkan vaikselt suurendama siis valgustugevust. Ja suurendasin ta praktiliselt maksimum peale. Ja nüüd vaikselt hakkan muutma takistust. Võtan rekordi miinuse. Suurendan graafikul natukene skaalat. Ehk siis see on nüüd see olukord, kus meil on kaks moodulit pandud jadamisi ja valgustus on maksimum peal. Tuleme kuhugi siia optimaalse nurga juurde ja näiteks hakkame vaikselt ühte moodulit pimestama ja praktiliselt langeb nulli kõik. Vaikselt tõstame ära ja hakkame teist moodulit pimestama. Ehk siis see oli see optimaalne, kus ei ole ühtegi takistust. Siin oli siis optimaalne, kus samamoodi takistust ei olnud. Ja siis hakkasime ühte moodulit pimestama ja varjutama ja siis teist moodulit. Ja kuna nad on jadamisi ühendatud, siis graafikud on enam-vähem sellised. Nüüd ühendan siis kaks moodulit rööbiti. Nüüd mul on ühendatud kaks moodulit rööbiti. Hakkan vaikselt suurendama valgustugevust. Valgustugevus tõuseb ja muudan takistuse ja mingi hetk läheb nulli. Toon ta tagasi optimaalse nurgani, kuskil siin oletame ja panen ühe mooduli kinni. Keerasin takistuse nulli ja vähendan valgustugevuse. Ehk siis valgustugevus tõuseb. Mul on üks moodul kinni kaetud. Siin on valgustugevus maksimum peal. Siin ma muudan
takistuse ja mingi hetk kukub ära. Leiame siit enam-vähem optimaalse nurga kuskil, vahetame siit, võtame valgustuse ära ja ta on seal. Ja kui me nüüd katame teise poole ära, siis siit samamoodi hakkame vaikselt alla tulema ja tulime praktiliselt nulli. Nüüd me suurendame valgustugevust, suurendame ja kuskil siit nii-öelda on langus. Toome ta tagasi optimaalse nurgani. Kuskil optimaalne nurk on kuskil siin oletame. Valgustugevus kaob ära, siis läheb praktiliselt kohe nulli. Ja kui me toome valgust tagasi ja mõjutame siis takistuse ja kui päike kaob ära, siis läheb kõik nulli uuesti.